Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la su la bonba wenge di mala o langa o kalata yoane bipasidum na binei mwemba mu londe mutoba. Ndena di ma langamo e sele biso di longe o nyola eduba loba bwambwa di pita Yesu enyam. Bwambwa di pita Yesu enyam. Tatana londi dena mutam. Nenu sungabe nu posobe nemuna loba na tondobe mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda. Ninkande di malonge ano owa Yehova lobala lunge ebanja di mabwa nyongi oja mwemba na wa disengipe mnyenge mwajuke ya longo namse ninponla odnala tete muna namdi msangi. Amen. Yohane domla bepasi na benei mwemba mlonde mtoba oteniti la bena na Yesu ala bemona mbande nengea na mbale na lunge tomoto asima pona tete esibe tongoya namba. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala bende biala ba Kristo kaneni di sontane no. Bena amawane ya no. Bokwe di bao kajala be. Ulie babo. Namo a malande na tete. Dangwa na monde di maponembo a tete. Belunge na mo ndedi maponembo a tete. Tondo lambale nde di ma polemoto umbo a tete kapoka nje Paolo wawe di nopeo bise biso na utete na bewesan baloba ewesan ya boso yende mbale. Muna tete na muna yeye wele obwane juki ala Kristo mnyenge wele otombwane onyola juki ala Yesu Kristo na biso di mabaise biso na di biye nje na langwa bele biso na mo Kristo nde engea monde mbale na lunge tungwe ananika pende di ma weleno otungane lunge la sube temedi bangamen odijanda ombasane di mwa langale ya la loba ye kaitenge ombasane di mwa mkamwa yuwie msolo kito na bapepe o mbasane di mwa elongi ya mudi na ya mbale o mbasane di mwa bola kapona mpuli mwa teteni kaende sengane ye kaitenge nde na plande bataten nje na Yakobo awedino obobele etimitu telemo uwele ukwala na Yehova ewan wuma nde na sita na bia Yakobo wapene ya bibitemedi o bebotedi bipasimwaba na lombi onyola na awedi wengeme awedi bem soloki
yeketenge abwanyonga Yehova onyola na bitemedi bitamongia. Muna tete na muna yeye wengeme. Ndingime wa mwenya, ndingime wa msen yeketenge onyola nyena nyaya mambo. Nde jowa libe idango ya mota Kristo. Tima baise wana obiye wengeme. Na obe bitemedi kwa pasele tenyola tete. Isibe lambole na babise nonde owa. Ndembon owa omabolano. Momene anamse alao ulongelongo unala Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma unyola bonbunya. Na yene yala emongwane biso. Nadiwele tombwane unyola juke ya longo. Oliepe biso na nadiwele utombwane unyola di juke ya. Itengen na jeme yeube msoloki. Mwemba na wande na wabu kate. Abia biso ni nyaya midio. Bolana ngam kusande ngam nanywe abiye tombwane o nyola juke ya longo. Ngam otabebo wande ngam mbowe dinde awele tombwane o nyola juke ya longo. Nganu nyam soloki numa yangabe numa dakabele abiye otombwane o nyola juke ya longo. Abeya ndambia te ni mabweni nyongi mun mutam. Ndewe dimbie kumbwango tobo tobo omboya mwemba mongo. Namuwele otikabe mwemba mongo. Mumabolane na bwane juke ya longo munyenge. Mumatombwane onyolao odinala tete muna na muri musangi. Amen.